undan á Kópavogsvelli. Áslaug Munda Gunnarsdóttir opnaði markareikning Breiðabliks á 28. mínútu 1-0. Leikar komur í takt og þremur mínútu síðar bætti Tiffany McCarthy við marki og staðan 2-0. Karitas Tómasdóttir skoraði síðan þriða markið þegar skammtar eftir að fyrir hálfleik 3-0. Hafrún Rakel Halldórsdóttir myndi á sig á 54. mínútu og staðan orðin 4 mörk gegn engu. Áslaug Munda var síðan aftur á ferðinni á 65. mínútu með sitt annað mark 5-0. Ballið rétt að byrja. Fylkiskonur eins og byrjundur á Kópavogsvelli. Þórdís Hrönn Sigfúsdóttir skoraði sjötta mark Breiðabliks á 70. mínútu 6-0. Birta Georgsdóttir bætti síðan við tveimur mörkum sannarlega leikur Kattarins að músinni. Yfirburðir Breiðabliks miklir 8-0 varð báðuleg frammistaða hjá Fylki. Það var síðan Agla María Albertsdóttir sem skoraði 9. og síðasta markið fyrir Breiðablik 9-0 loka tölur. Það náttúrulega bara að drauma byrjun fyrir okkur, alveg reynt. Þór Káa í Vestmannaeyjum. Í leyni Britta kom IBVF yfir á Hásteinsvelli á 12. mínútu sem var fyrsta mark Íslandsmótsins 1-0. Hulda Ósk Jónsdóttir náði að jafna metin fyrir gestina frá Akureyri á 67. mínútu 1-1. Það var síðan Karen María Sigurgeirsdóttir sem sátti þess að Þór Káa fagnaði sér í Vestmannaeyjum þegar 9 mínútu voru til leiksloka 2-1. Góður sigur hjá Þór Káa í Eyjum. Geggjað var að koma á stað og hérna bara á hlíðarenda. Ída Hermannsdóttir náði forystunni fyrir Val á 18. mínútu leiksins 1-0. Þetta létu Valskonu duga í fyrirhálfleik. Valur náði að tvöfalda forystuna á 57. mínútu. Anna Rakel Pétursdóttir með markið 2-0. Hildigunnur Ír Benediktsdóttir náði að minnka muninn fyrir Stjörnuna á 77. mínútu 2-1 sem fengu tækifæri til að jafna metin en það tókst ekki og meistaraefni Vals fögnuðu sigri. Það alltaf erfitt að byrja mót og Selfossi heimsókn. Þá voru gestirnir sem skoruði fyrsta markið á 45. mínútu, Brenna Lovera 0-1. Hún var síðan aftur á ferðinni á 67. mínútu og staðan 2-0. Það var síðan Hólmfríður Magnúsdóttir sem innsiglaði samfarandi sigur Selfoss 8 mínútu fyrir leikslok, 0-3 loka tölur. Ég meina við erum að spila fyrsta leik. Tindastóls fengu þrótt í heimsóknin sínum fyrsta leik í deildera bestu. Hugrún Pálsdóttir náði forustinni fyrir Tindastól á 35. mínútu eftir hotspyrnu 1-0 laglega gert. Þróttur náði að jafna metin á loka mínútuleiksins með þessari aukaspyrnu frá Katarín Kúsins laglegt mark 1-1 loka tölur á Sauðakróki. Þeir eru blendar tilfinningar. Ég